Noé, le jeune philosophe accompagné de ses amis Bull et Noubeyouda, parcourt le monde et observe les différents problèmes présents sur Terre. L'état des lieux est sans appel. Il faut sauver la planète. Les trois amis acceptent la mission. Depuis ce jour, nous retrouvons Noé, Bull et Noubeyouda au théâtre de leur ville, le théâtre de l'oubli. Ils se retrouvent médusés par un spectacle d'ombre. Quand tout à coup apparut Père Nature, Papa Igoro. Salut la Terre! Vamos, papa! Bouclez-moi le secteur! RS! Soudain, la voix mélodieuse de Mère Nature se fit entendre. Papa Igoro, mon cher ami, RAS, tu as vraiment rien à me signaler? Et les sirènes? Mais qu'est-ce que c'est que ce cirque? Vous continuez encore à polluer l'air? Et toutes ces galères et ces guerres? On n'a plus l'âge de pierre. Ne rien faire, ce n'est pas salutaire. Il va falloir que cela change, hein? Mais pas de panique, tu n'es pas le premier qui essaie. Regarde, le ciel et toutes ces étoiles à la retraite. Il paraît qu'Orion s'était retrouvé coincé dans les bouchons. Antares avait glissé dans la paresse et que la grande ours n'avait pas terminé ses courses. Tant que la nuit suivra le jour, l'aventure continuera. Les étoiles chercheront les rallumeurs d'étoiles pour hisser tout haut leurs idéaux. Je t'offre la magie de Bulle pour faire comme tous les Pokémon du monde. Évoluer. Bon, je crois que tu vas devoir retourner à l'école des sages intrépides. Tu n'as pas compris la leçon. Là-bas, ils t'apprendront à rallumer ton étoile. La Kodak, Mère Nature, je le ferai et seul pour te prouver mon courage. Thank you.
ce bel hymne universel, Pokestrelli se retrouva dans la Voie lactée. Papa et Goro, wouhou, tu peux venir m'aider s'il te plaît, sans que maman, mère nature s'en rende compte? Mon cher enfant, je t'ai vu essayer de compter les étoiles, mais tu sais pas par où commencer. Pourtant, je crois en ma bonne étoile. Et crois-tu au chevalier des temps modernes qui sommeille en toi? Allez, révérons-le et salue la terre pour moi. Pokestrelli décida de mener l'enquête. Il trouva à l'intérieur de soi la carte de ses constellations et voyagea jusqu'à la constellation du chevalier moderne. Le chevalier moderne qui sommeillait en Pokestrelli se réveilla et prit la forme de 4 étoiles fantastiques. Elles n'étaient plus couleur lumière, mais violet, indigo, bleu, vert, jaune, orangé, rouge. À l'unisson, elles lui soufflèrent leur secret salutaire. Bien choisir ses mots, car les mots sont comme une épée, ils peuvent faire mal. Utiliser son bouclier pour se protéger des méchancetés, ce que les autres disent de toi n'est pas forcément vrai. Comme tout chevalier qui se respecte, avoir une quête, chercher à connaître la vérité, savoir plutôt que croire, des propos rapportés. Souvenir de la règle, faire tous les jours de son mieux, ni plus ni moins. C'est ainsi que la constellation du chevalier moderne offrit à notre jeune étoile la force de maîtriser ses émotions, le courage de se mettre à l'action et la douceur d'un cœur vaillant. Je me sens enfin complet. Je sais ce qui est bon pour la planète et pour moi désormais. Allez, suivez-moi, on va écrire sur les murs. Manger des poissons en voie d'extinction, c'est pas pour moi. Fumer du saumon, c'est pas pour moi. Ne pas respecter l'eau et puis avoir trop chaud, c'est pas pour moi. Utiliser ma Jeep Cherokee pour aller chercher des cookies, c'est pas pour moi. Être serré comme des sardines dans une rame de métro, c'est rigolo. Jeter des bombes atomiques et semer la panique, c'est pas pour moi. Bombarder de graines les plaines d'Afrique, ça c'est pour moi. Pêcher une étoile de mer et éteindre sa lumière, c'est pas pour moi. Rallumer les étoiles polaires, ça c'est pour moi. Jeter ma poubelle à Bruxelles, c'est pas pour moi. Rendre ma rue 100% comestible et naturelle, ça c'est pour moi. Boire tout le pétrole du monde, c'est pas pour moi. Arroser les déserts de panneaux solaires, ça c'est pour moi. Manger des légumes plastifiés, c'est pas pour moi. Les faire pousser avec astuce sur les toits des autobus, ça c'est pour moi. Tous ces écrans HD qui m'assomment de publicité, c'est pas pour moi. Manger, bouger, rire, chanter et m'amuser, ça c'est pour moi. Rejeter mon copain à cause de son grain de peau, c'est pas pour moi. Vivre avec mes frères et mes sœurs dans un pays aux mille couleurs, ça c'est pour moi. Oublier les couleurs des sons, des langues et des oiseaux, c'est pas pour moi. Jouer du luth et du violon, te demander ton nom, la couleur de tes yeux et ce qui te rend heureux, ça c'est pour moi. You win. Bravo Noé, tu as accompli ta mission, tu as fait ta part, je te félicite. Maintenant, toi qui nous regardes, ton destin et celui de la planète est vraiment entre tes mains. Ouvre les yeux et regarde autour de toi, tous ces enfants qui t'apportent leurs étoiles. À ton tour de les porter dans ton cœur et de rallumer les étoiles, une à une, une à une.